Assalamualaikum guys. Truk kontainer yang melaju dengan kecepatan tinggi dari bawah mengadu skill dengan truk kontainer yang di depan guys. Ini muatannya sangat berat guys. Hampir saja tidak sanggup dia menaikinya. Oke, dia beradu skill dengan truk kontainer yang di depan guys. Tapi tidak terkejar juga. Oke, truk kontainer di turunan maju dengan kecepatan tinggi guys. Kita lihat kekuatannya.